Halo teman-teman, pada kesempatan ini kita akan review salah satu produk herbal, yaitu Vitasma Madu Herbal. Siapa sangka madu herbal Vitasma datang sebagai solusi herbal yang sehat dan nikmat. Madu herbal Vitasma diracik dari 100% bahan alami berkualitas yang diolah secara modern dan higienis. Madu herbal alami yang diproduksi oleh PT Herba Emas Wahidatama ini sangat mengutamakan kualitas dan khasiat agar dapat membantu menuntaskan masalah pernapasan secara aman. Komposisi madu herbal Vitasma telah diteliti oleh para pakar herbal Indonesia untuk membantu mengatasi berbagai gejala penyakit pernapasan seperti batuk dan asma, membantu melegakan tenggorokan, serta membantu menjaga saluran pernapasan agar tetap sehat. Madu herbal Vitasma menjadi obat batuk alami yang sangat aman, digunakan sebagai obat batuk untuk anak, obat batuk kering, obat batuk berdahak, sakit tenggorokan, aman dikonsumsi untuk penderita diabetes. Cara konsumsi cukup dengan 2 sendok teh sekali minum, dan membuat napas menjadi nyaman. Madu herbal Vitasma juga bisa diseduh ke dalam air hangat, aman dikonsumsi untuk usia 2 tahun ke atas. Mungkin demikian review yang bisa kita berikan, semoga bermanfaat. Dan ini bisa cek link pembeliannya yang ada di deskripsi sobat teman-teman. Semuanya terima kasih, dan sampai jumpa di video-video informasi bermanfaat.